Tengx deix janx-jieqv bun ninh mbuo duqv bungx nqoi. Ninh mbuo mborqv ziangx jaax liuz, Apc^laa^ham Lincoln zoux leiz latc cuotv daaih gorngv, janx-jieqv yiem naaiv mingh wuov bungx nqoi mi'aqv. Mbuo mv maaih sitv hnangv nor hoic ninh mbuo hnangv zinh ndaangc nor. Naaiv Tin-Hungh nyei mienh nyei gorn-ndoqv. Naaiv mbuo ga'nyiec nyei maaih ziex norm deic-bung mv gaengh corc mv gaengh guangc oc. Buatc Meiv Guoqv zoux jiez gorn liuz, ninh mbuo gorngv, O, naaic horpc nyei, maaih deix ninh mbuo zuotc jienv daaih. Mbuo zoux Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux baengh fim bun ga'nyiec zuotc. Ninh mbuo mv hiuv nyei, ninh mbuo buatc mbuo zoux horpc, ninh mbuo yaac ei jienv zoux aqv. Mbuo yaac horpc zuqc ziepc zuoqv zoux longx bun mienh, zoux hnyouv zingx nyei. Maaih ziangh hoc mbuo maaih qangx buatc mienh zuqc hoic naaic, mbuo yiem jienv wuov yietc nyungc mv zoux naaic, mv horpc aqv. Jangx duqv nyei fai? Yosepv zoux gong longx haic, tengx ninh dauh ziouv, Po^ti^faa, baac ninh auv hanc ninh aqv, lorz zuiz hoic ninh. Dauh Po^ti^faa naaic horpc zuqc tengx Yosepv nyei, hiuv duqv ninh, hiuv duqv Yosepv naaic maiv dorngc, mv baac ninh weic laaix ninh auv daaih ninh ziang naaic bun Yosepv bieqc longx. Fai Bilaatv, Bilaatv ninh, Ziouv Yesu zuqc aav lamh deix ding nyei ziangh hoc, ninh mbuo daaih dorh zuiz hoic Ziouv Yesu. Ninh zaah liuz gorngv, Yie buatc ninh mv maaih haaix nyungc dorngc. Mv baac ninh bun ninh mbuo dorh mingh daix. Ninh maaih sitv bungx Ziouv Yesu nyei, mv baac ninh mv bungx aqv. Leiz naaic mbuo haih zoux nyei, zoux duqv nyei, mv baac mbuo se binc ninh zuqc hoic, binc ninh zuqc kouv. Mbuo maaih dauh coux dauh King Ahab naaic, Ahab naaic ninh wuov zoux hungh diex oc. Ninh oix hoic dauh, oix haaix dauh mienh, ninh ziang naaic cingv i dauh jaav dorngh sengx nyei mienh gorngv zuiz hoic ninh, coux dauh dauh bieqc loh, dauh dauh mingh daix. Nyungc naaic ba'laqc waaic jiex ndaangc nyei oc. Longx nyei mienh mv baac ninh dorh zuiz daaih hoic, naaiv mv baengh fim. Nyungc mbuo ni, ih hnoi mbuo oix zuqc hnangv nor zoux baengh fim, weic zuqc deix naaic mv hnoi-hnoi nyei jauv oc. Mv hnoi-hnoi naaic mbuo hnangv nor baengh fim. Yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, meih nyei fu'jueiv naaic, meih zoux bun ninh mbuo naaic zuqc yuonh nyei. Meih bun dauh zingh nyeic gauh longx, wuov dauh mv duqv, wuov dauh guaix aqv. Fai meih wuov dauh ba'laqc hemx jiex ndaangc cun, wuov dauh meih ba'laqc ceng jiex ndaangc cun, fu'jueiv yaac qiex jiez. Mbuo buatc yiem Ging-Sou, Yaakopv ba'laqc korv-lienh haic ndau wuov hnamv haic Yosepv, ninh gorx mbuo deix zinh naaic hoic ninh. Fai mbuo i hmuangv gu'nyuoz, meih nyei diex maa meih gauh korv-lienh, nqox nyei diex maa mv korv-lienh fai nqox kungx korv-lienh ganh nyei diex maa, auv nyei diex maa mv korv-lienh. Naaiv mv baengh fim oc. Mbuo hnoi-hnoi naaiv ninh gorngv daaih bun mbuo bieqc hnyouv weic zuqc naaiv mbuo hnoi-hnoi nyei zoux baengh fim nyei jauv dongh naaiv, yiem mbuo nyei mbu'ndongx. Fai mbuo mingh zoux gong, ndorm mbuo gorngv taux wuov on time wuov. Mbuo mingh zoux gong nor mbuo hnoi-hnoi zaih, mbuo naaic mbuo nyanc, mbuo nyanc mbuo ziouv nyei wuov time oc, mbuo mv baengh fim. Maaih deix ziouv nor yaac hoic mbuo zoux overtime lauh ga'daic daaih yaac mv bun nyaanh mbuo, naaic mv baengh fim. Zeiz, dauh baav ziouv naaic hoic mbuo zoux overtime, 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 mv baac taux setv mueiz ninh mbuo gorngv mbuo bonus naaic mbuo mv duqv norm. Mv baengh fim. Mbuo se gorngv mbuo maaih qangx yiem naaic norm dorngx mbuo zuqc baengh fim nyei. Se gorngv meih mbuo maaih qangx duqv mingh zueiz wuov benx juror yiem wuov saanc nor, meih mbuo dingc, mbuo maaih sitv dingc gorngv mv dauh mienh dorngc zuqc fai mv dorngc. Tov meih mbuo ei Ging-Sou. Mv zeiz ei mbuo nyei hnyouv, dauh naaic yie mv oix ninh, yie bun ninh guilty nyei fai. Ih hnoi ih zanc norm ziangh hoc maaih i norm case oc. Maaih norm naaiv wuov janx-jieqv dorn 14 hnyangx, ninh bieqc da'laatc mingh nimc ga'naaiv, liuz hietv cuotv Janx-Kaeqv ong 61 hnyangx caux jienv ninh dorn zunc jienv cuotv oc. Cuotv mingh liuz buatc wuov dauh ndorpc fai haaix norm bei liuz, maaih congx nyei. Ninh dorn ziouc gorngv, Ov, maaih congx nyei. Ninh die buonv daaih jaax dorn daic nyei. 14 hnyangx janx-jieqv. Ninh nduov faaux saanc, ih zanc nduov mbuo gorngv ninh mv dorngc naaic benx self defense nor. Ih zanc janx-jieqv haaix ndau yaac qiex jiez gauh ndau Esie mienh aqv, weic laaix norm dorngx. Gorngv mbuo Esie mienh, gorngv mbuo la'wangc longx, mbuo gorngv buatc janx-jieqv camv nyei nor mbuo simv deix. Mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo longx fai ciouv oc, mbuo mv hiuv duqv haaix dauh. Weic zuqc ninh, yie gamh nziex yie mbuo njormh daaih nor meih ih zanc meih mingh nor meih mv dungx la'guaih qiex ninh mbuo. Maaih deix zinh ndaangc wuov, janx-jieqv wuov, laaix COVID ninh mbuo guaih buatc Asia mienh la'guaih mborqv king wuov ndau mi'aqv, ndaamv-jauv la'guaih jangx-juv naaiv zoux yaac maaih nyei. Mv baengh fim, ninh mbuo horpc zuqc qiex jiez daaih janx-jieqv nduqc ong nduqc dauh hnangv, ninh mbuo qiex jiez nzengc mbuo yaac se yietc zungv mienh nyei, mv horpc. Hnangv zuqc maaih dauh janx-jieqv dorn caux janx-baeqc dorn ninh mbuo mingh saaix tiux nyei dorngx. Liuz wuov janx-jieqv dorn bieqc wuov janx-baeqc dorn nyei liuh. Ninh mbuo gorngv heuc meih mv dungx bieqc, meih cuotv nor, ninh mbuo nzaeng dangh, ninh zorqv nzuqc nzopv maaih dauh janx-baeqc dorn daic mingh. Ih zanc ninh mbuo faaux saanx cuotv daaih dingc daaih janx-jieqv guilty. Ninh self defense mv duqv, ninh gorngv guilty, bieqc loz 35 hnyangx. Janx-jieqv laaix naaic qiex jiez. Wuov dauh za'hnyungv bun wuov dauh gorngv mv guilty, mv dauh yaac gorngv guilty. Naaiv hnangv jaax lengh go naaic. Mbuo mv zeiz yiem wuov saanx naaic, mbuo mv haih dingc naaic weic zuqc yie, mbuo mv duqv hiuv nzengc ninh mbuo nyei zorng-zengx nyei jauv, ninh mbuo evidence mbuo mv hiuv oc. Kungx yiem wuov saanx nyei mienh hiuv duqv mengh hnangv. Se gorngv mbuo maaih qangx yiem wuov mbuo muangx nzengc ninh nyei yietv nyeic liuz mbuo zuqc dingc ei leiz-latc, ei Tin-Hungh nyei korv-lienh njoux en. Yie se gorngv yie benx saanx nor, mbuo daaih Janx-Kaeqv yie yaac funx ninh dorngc. Mv baac ninh gauh mv nangc hniev wuov daaih janx-jieqv nyei, ninh daaih daav ziangx zeix aengx mingh nzopv wuov dauh nor, ninh dorh jienv nzuqc mingh nor, gauh deix, gauh hniev deix. Mv baac i dauh zungv dorngc nyei, yie hnangv nor nor. Mv baac mbuo mv hiuv duqv oc, yie wuov, mbuo buatc wuov baengh fim nyei jauv liuz, zuqc mbuo mingh mangc gaax Tin-Hungh aengx gorngv taux korv-lienh nyei jauv diex nyungc. Ninh gorngv oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh nor, Janx-Meigaa nyei waac gorngv love, kindness or mercy. Naaiv mv zeiz gorngv mercy hnangv, love naaic gengh hnamv oix zoux korv-lienh nyei jauv. Zoux korv-lienh nyei jauv naaic yiem mbuo nyei hnyouv zaangh jienv mbuo gengh oix korv-lienh mienh. Mbuo nzengc camv naaic, yie gorngv zaqc yie ganh naaic, korv-lienh nyei, gorngv hnamv korv-lienh nyei, yie nziang naaic yie ndortv mi'aqv. Yie ndortv mi'aqv, mv hiuv duqv mbuo hnangv hnangv nor. Yie korv-lienh mienh nyei, mv baac gorngv heuc yie gengh hnamv korv-lienh naaic gengh aqc deix dien nyei. Mbuo zuqc maaih norm, mbuo Janx-Meigaa gorngv compassion, leniency, mercy joux waac naaic, mbuo horpc zuqc mborqv mv baac mbuo nyaangc jienv mv mborqv. M'dauh mienh mbuo horpc zuqc baatc 100000, mv baac mbuo longc, mbuo guangc fai mbuo gorngv, ok, meih maiv nyaanh, meih maaih mbu'ziex yie longc mbu'ziex hnangv. Naaiv nyungc naaiv lenient oc. Mbuo mv longc nzengc. Ninh horpc ndongc naaiv mv baac mbuo longc mbu'naaiv. Mbuo korv-lienh ninh, mbuo maaih mercy, mbuo mv longc nzengc ninh nyei zuiz, mbuo guangc njiec bun ninh. Ziouv Tin-Hungh dongh naaiv nyungc mienh. Mbuo benx zuiz-mienh, mbuo horpc zuqc daic, mbuo horpc zuqc yiem deic nyuoqc, mv baac ninh dorh Ziouv Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo maiv zuqc dingc zuiz. Weic Ziouv Tin-Hungh baengh fim mv baac ninh maaih hnyouv korv-lienh, ninh maaih i nyungc oc. Mbuo baamh mienh maaih deix naaic baengh fim gau, maiv dorngx ninh nyei mborqv, ba'laqc jiex ndaangc zungv aqv. Maaih dauh yaac ba'laqc korv-lienh zungv, mv gunv maaih dorngc ndongc haaix camv yaac bun ninh zoux jienv mingh. Maiv zeiz, Tin-Hungh naaic ninh yaac baengh fim, ninh yaac korv-lienh i nyungc. Maaih diuh gouv, maaih dauh Janx-Hungh Diex, ninh nyei leiz-latc gorngv haaix dauh zoux zaqc, mborqv 40 nzunc naaiv diqc daanz. Maaih hnoi, maaih dauh janx-dorn zorqv daaih faaux taux wuov, oix zuqc mborqv 40 nzunc. Gorngv mborqv 40 nzunc nor, nziex haih daic nyei, gengh seix nyei oc. Nzunc hnoi ninh mangc taux daaih yiem wuov, buatc ninh mangc liuz, buatc naaic ninh ganh nyei dorn zuqc hnangv nor zoux aqv. Leiz-latc daaih hnangv nor oc, mbuo daaih zuqc dingc zuiz. Nzunc hnoi gorngv yie bungx ninh nor, yie mv baengh fim aqv. Se gorngv yie mborqv ninh nor, ninh yaac daic aqv. Hnangv nor zoux mv bei, ninh gorngv daaih mborqv aqv. Mv baac zuov dangh, ninh zuov dangh, ninh zuqc hnoi zorqv ninh nyei wuov ningv njiec, zorqv ninh lui njiec mingh an jienv wuov, qom jienv ninh dorn, ninh mv zuqc mborqv aqv. Ninh laengz tengx ninh dorn zuqc mborqv. Bun cing Ziouv Yesu benx dauh hungh diex. Ninh tengx mbuo, mbuo nyei zuiz mbuo horpc zuqc mborqv, horpc zuqc daic, mv baac ninh bun ndau dauh bun mienh mborqv dingc zuiz deix mv zeiz dorn. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx wuov dauh dorn, hungh diex tengx mbuo, div mbuo mborqv. Weic zuqc mbuo horpc zuqc korv-lienh mienh weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo ndaangc oc. Ninh bun njoux en mbuo, mbuo horpc zuqc dingc zuiz, mv baac ninh bun en mbuo. Wuov Tidatc Sou da'3 zaang da'5 yiemc gorngv, ninh njoux mbuo se maiv zeiz weic mbuo zoux haaix nyungc kuv sic, se weic Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo. Ninh longc Singx Lingh nzaaux mbuo, bun mbuo siang-yungz jiex. Ninh bun mbuo siang-yungz jiex, bun mbuo duqv njoux se weic zuqc ninh nyei en hnangv, mv zeiz weic zuqc mbuo longx haic, mv zeiz horpc zuqc mbuo duqv zipv mv deix, weic zuqc ninh korv-lienh mbuo. Wuov ndau wuov, haaix jangx wuov diuh nzung mbuo gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, wuov diuh wuov ninh yiem wuov Naanc Zingh Nzung da'3 zaang 22, 23 gorngv, Ziouv maiv dingh liouh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh korv-lienh mienh nyei hnyouv yietc liuz maiv nzengc, maiv dangx. Ndorm-ndorm zungv siang nyei, meih za'gengh ziepc zuoqv haic. Se gorngv mbuo Ziouv Tin-Hungh mv ziepc zuoqv, ninh korv-lienh mbuo yietc hnoi, da'nyeic hnoi ninh mv korv-lienh nor, mbuo mv siaaux aqv. Ninh hnoi-hnoi ndorm-ndorm bun siang korv-lienh mienh nyei hnyouv mbuo. Mbuo hnoi-hnoi zoux dorngc jienv ninh yiem, mv baac ninh zanc-zanc nyaangc jienv mbuo yiem. Ninh zanc-zanc korv-lienh jienv mbuo yiem. Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mienh ziouc oix bun njoux en njiec daaih hnangv lungh ndorm nziouv nyei njang nor. Naaiv yiem wuov Lugaa Sou da'1 zaang 78 yiemc. Aengx maaih yiemc gorngv, Mv baac Ziouv aac, meih se korv-lienh mienh, ceix en bun mienh nyei Tin-Hungh. Meih maiv qiex jiez siepv, maaih hnyouv zien-zien hnamv mienh yaac ziepc zuoqv nyei. Qiex jiez siepv naaic mbuo gengh oix zuqc hoqc nyei oc. Mv dungx hnangv mbuo zuqc hnangv nor wuov Tin-Hungh nor mv baac qiex jiez siepv. Hietv qiex jiez siepv nor mbuo nyei waac bumv daaih gorngv zuiz mienh, gorngv mun mienh nyei. Yie hnoi-hnoi zuqc hoqc jienv yiem nyei mbuo ganh nyei hmuangv doic mbu'ndongx aac. Maaih deix mbuo caux mbuo fu'jueiv, maaih deix mbuo caux mbuo cai-doic, meih dorngc deix dien mbuo, ninh gorngv yietc joux, mbuo gorngv i joux da'nqaang, ninh gorngv i joux, mbuo gorngv biei joux, gorngv daaih nor daaih mborqv dorng jaax, mbuo mv taux naaic lorqc, mv baac gorngv dangh mbuo laaic gaax yie mbuo hnangv nor mv zeiz. Yietc joux i joux nor nziex maaih nyei oc. Meih gorngv yietc joux, yie ninh gorngv i joux da'nqaang gauh hniev daaih bun ninh maaih ndaamv duqv yie nyei i joux nyei fai nor nyei. Mv baac leiz se hnangv nor, Tin-Hungh oix mbuo maaih hnyouv korv-lienh dongh wuov zoux dorngc nyei mienh. Maaih hnyouv korv-lienh dongh wuov zoux dorngc nyei mienh weic zuqc mbuo mv baac haih zoux dorngc nyei, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei. Mbuo dorh mbuo nyei njoux en bun ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo horpc zuqc dingc zuiz, mv baac mbuo korv-lienh, mbuo guangc ninh mbuo zuiz bun ninh mbuo, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo. Mbuo laanh tengx laanh longc hnamv tengx mienh. Se gorngv mbuo longc hnamv tengx liuz mienh nor, mienh mv tengx mbuo da'nqaang mbuo yaac mv qiex jiez oc. Gorngv mbuo mv zeiz longc hnamv nor, yie tengx liuz meih, yie mangc gaax meih haaix zanc aengx tengx yie nor wuov nyungc. Naaic maiv zeiz longc hnamv nyei tengx. Naaic nyungc naaic meih maaic gong, dietv gong oc. Yie tengx liuz meih nor, dingc hnoi meih mv tengx yie nor, mangc jienv oc nor wuov nyungc wuov. Naaic mv zeiz. Mv nyungc nor mbuo tengx liuz mienh, mv gunv yie tengx ndongc haaix kouv mv baac yie mv hnamv jienv meih oix zuqc winh nyei en zingh nzormc bun yie. Tin-Hungh ganh winh mbuo nyei en zingh bun mbuo duqv. Hnangv naaiv nor, mbuo jangx zuqc Ziouv Yesu gorngv wuov diuh gouv wuov, Samaritan wuov, wuov deix Faa^laa^si jiex, wuov dauh mienh zuqc mborqv liuz yiem wuov bueix jienv jauv-hlen oc. Faa^laa^si mienh jiex mangc mangc mingh aqv. Njaaux leiz nyei fin-saeng jiex mangc mangc mingh, wuov deix yietc zungv mingh nzengc. Mv baac naaiv dauh naaiv zungv mv zeiz nyungc mienh, mv ganh fingx oc. Mv baac ninh korv-lienh, ninh zorqv daaih an jienv ninh maaz dorh taux dorngx kaeqv biauv mingh bun ninh bueix, aengx bun ga'naaiv ninh tengx jienv mbuox kaeqv biauv nyei ziouv gorngv maaih ninh qiemx zuqc haaix nyungc dingc hnoi daaih lorz yie nor. Mbuo haih zoux duqv hnangv naaiv nor, naaiv mbuo nyei Tin-Hungh heuc mbuo hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc Mbuo yietc dauh kaeqv mienh oc, mbuo naaiv deic-bung naaiv mbuo kaeqv mienh, mbuo mv zien Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx kaeqv mienh hnangv. Ziouv Tin-Hungh njoux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh fu'jueiv. Ih zanc mbuo cingx daaih benx. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh benx, mbuo daaih kaeqv mienh hnangv. Mbuo yaac wuov mv horpc zuqc dauh mienh korv-lienh, mv horpc zuqc Ziouv Yesu korv-lienh, mv baac ninh korv-lienh mbuo. So da'nyeic, da'yietv baengh fim, da'nyeic korv-lienh, da'faam nyiemc ganh zoux fai? Janx-Meigaa waac gorngv, walk humbly with your God. Maaih haaix nyungc a'leiz? Walk humbly. A'leiz se mbuo mv ceng-hlo oc. Mbuo mv ceng-hlo. Mbuo bangc Tin-Hungh, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih. Maaih ziangh hoc mbuo duqv longx, mbuo mv duqv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo mv duqv laaix gauh mbuo ganh maaih zeix zoux daaih nyungc-nyungc mbuo nyei naaic. Maaih dauh hungh diex yiem wuov Ging-Sou, Ndaa^ni^en Sou, 4 zaang 32, 33 wuov, gorngv taux dauh hungh diex mbuo heuc Nebuchadnezzar nor. Ninh duqv longx, ninh duqv zoux hungh daaih, ninh hnoi ninh mangc ninh deic-bung, wuov yaauc haic, ninh ceng ninh ganh, bou ninh ganh faaux aqv. Tin-Hungh buatc liuz, Tin-Hungh dingc ninh zuiz, ninh benx wuov saeng-kuv 7 hnyangx, nyanc miev hnangv ngongh nor. Nqa'haav ninh zieqv duqv ninh dorngc, ninh zieqv duqv ninh nyiemc liuz, ninh Tin-Hungh aengx bun ninh daaih nqaang benx mienh. O mbuo, yie hnamv daaih Tin-Hungh mv hnangv nor zoux ih zanc mv baac mbuo dangh se gorngv mbuo ba'laqc ceng-hlo haic, mbuo yiem duqv hlang haic nor, mbuo ndortv mun nyei, mbuo ndortv naaic za'gengh mun nyei. Se gorngv mbuo ba'laqc bou mbuo faaux hlang cuqv nor, maaih ziex dauh mienh mbuo ba'laqc bou faaux hlang cuqv nor, mbuo zuqc tengx ninh mbuo daux gaux weic zuqc haaix zanc yie ganh zieqv duqv yie ganh ba'laqc hlang cuqv nor, yie Ziouv aac, mv dungx yie ba'laqc hlang daaih, yie ndortv ba'laqc aiv haic, yie kouv haic nyei. Mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh, nyiemc ganh zoux faix nyei fai? Fai mbuo bouc mbuo ba'laqc hlang haic, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Aengx maaih yietc nyungc gorngv caux Tin-Hungh yangh jauv naaic, meih mv haih caux ninh yangh jauv cuotv liuz meih caux ninh dongh diuc hnyouv. Ninh mingh wuov diuh jauv meih caux jienv ninh mingh. Se gorngv meih caux Tin-Hungh yangh jauv mv baac Tin-Hungh yangh ndau wuov 99, meih yangh wuov 132 fai meih ganh mingh ganh diuh jauv naaic maiv zeiz dongh diuh jauv. Mbuo juangc jauv caux Tin-Hungh yangh naaic, mbuo Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv haaix, mbuo zuqc hnangv wuov. Mbuo ei jienv ninh mingh zoux. Mbuo mv caux ninh nzaeng nzuih. Hnangv mbuo fu'jueiv mbuo, mbuo nduov, o, meih zoux nyungc naaiv, ninh mbuo nzaeng nzuih caux mbuo, nzaeng caux, nzaeng nzaeng, mbuo zinh ndaangc mv oix caux ninh mbuo nzaeng, se benx ninh mbuo zoux zoux. Maaih ziangh hoc Tin-Hungh yaac hnangv naaiv nor, se gorngv mbuo mv nyiemc mbuo ganh zoux faix, mbuo doix-dekc Tin-Hungh, Tin-Hungh, o, meih zoux zoux aqv, yie mv mangc meih aqv. Mbuo hnangv nor mbuo buangh naanc zingh aqv. Mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, gan Tin-Hungh. Mbuo cong-mengh waac gorngv, 11 zaang 2 yiemc gorngv, mienh zoux maux ziouc maaih nyaiv nyei sic gan jienv daaih, mv baac nyiemc ganh zoux faix nyei mienh maaih cong-mengh. Weic zuqc mbuo nyiemc ganh zoux faix nyei mienh mv nangc zuqc mienh coqv doqc, weic zuqc mbuo mv ziqc zuiz mienh gauh camv oc. Mv zuqc mienh gorngv mbuo, mbuo mingh naaiv mingh wuov nor, kungx haiz mienh gorngv, o, dauh mienh naaic gengh gorngv waac maux, bungx naaiv bungx wuov, kungx ceng ganh hnangv nor, mbuo mv oix haiz joux waac, mbuo mv dongh hnangv naaic zoux. Wuov Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 13 yiemc gorngv, zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic naaiv sueih ganh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh. Se gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix nor, mbuo haih fu-sux ganh dauh. Se gorngv mbuo nyiemc zoux faix nor, mv haih fu-sux ganh dauh. Yie kungx jangx zuqc zinh ndaangc wuov, mbuo nyei fin-saeng zoih daaih nor, ninh benx jienv fin-saeng mv baac ninh caux ceix jienv mienh zoux nyanc hopv nyei, zoux gauh nqa'haav mienh hnangv daaih yaac haih, ninh mv zuqc, ninh bungx hnyouv, ninh mv nangc tengx, mv baac zinh ndaangc ninh caux jienv zoux nyei. Weic zuqc ninh ganh yaac haih nyei, ninh yaac mbienc nyei, ninh tengx jienv zoux, ninh mbuo nyiemc faix. Mv baac gauh nyiemc faix jiex naaiv lungh ndiev, yie buatc, yie m'zing buatc, yie duqv experience fin-saeng diex. Fin-saeng diex naaiv za'gengh nyiemc faix haic. Mbuo fu'jueiv ninh yaac tongx nimc mbuo, gox ndongc haaix yaac tongx nimc mbuo. Maaih deix mienh nor mbuo, m'dauh naaiv yie, m'dauh naaiv yie hnangv mv ziqc duqv naaiv yie mv mingh caux ninh nanv buoz. Yie mv caux ninh gorngv waac. Fin-saeng die naaic haaix zanc caux ninh gorngv waac naaic buatc ninh tongx ninh dauh dauh nyei. Ninh zinh ndaangc wuov, ninh mbuo sux mbuo Jomc Seng Linh mbuo dengv dauh dauh zoux ndau wuov camp director wuov. Ninh buatc haaix dauh ninh buatc ninh tengx nzengc orqc. Ninh mv zeiz gorngv, Yie tengx dauh mv mbuox deix ninh oix tengx ninh, mv zeiz, ninh tengx nzengc. Dauh dauh ninh tengx. Naaiv nyungc mbuo horpc zuqc zuotc nyei. Ninh naaic aav lamh deix hnangv Ziouv Yesu nor, weic zuqc Ziouv Yesu naaic ninh korv-lienh mbuo, mbuo laanh mienh. Ninh mv mangc hmien, ninh korv-lienh mbuo. Ziouv Yesu yiem Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang da'3 taux da'4 gorngv taux, maiv dungx zoux haaix nyungc, Fi^lipv^poi Sou naaic gorngv taux ndau wuov Ziouv Yesu ninh benx Tin-Hungh mv baac ninh nyiemc ganh njiec daaih benx baamh mienh, ziouc siouc kouv gan zipv baamh mienh nyei eix. Zoux mbuo zuqc ndau wuov, da'yietv, haaix zanc mbuo dingc oix gan Tin-Hungh nor, mv zeiz yietc nzunc hnangv. Mbuo zuqc zanc-zanc, mouz zanc kaux Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo zanc-zanc muangx jienv ninh waac, gan jienv mingh. Hnangv Aa^motv da'3 zaang da'3 yiemc ninh gorngv, se gorngv i laanh mienh maiv dunx ziangx gapv doix ninh mbuo haih juangc jauv yangh fai? Mbuo gorngv mbuo mv dingc ziangx gan jienv Tin-Hungh, mbuo hnangv nor gan ninh mingh? Mbuo zuqc gan jienv ninh mingh, ei jienv ninh eix. Mbuo mv dungx hnangv Yonaa nor, Tin-Hungh heuc mingh mv bung, mbuo mingh ganh bung. Mbuo zuqc hnangv Mose, Apc^laa^ham caux Enoqv. Haaix dauh hiuv duqv Enoqv? Enoqv naaic ninh gan Tin-Hungh longx. Tin-Hungh zien naaic zorqv ninh faaux tin-dorngh, ninh maiv zuqc daic. Ninh Ging-Sou gorngv taux yiem wuov Tin Deic Douc Sou, mbuo oix hnangv Enoqv nyei fai? Se gorngv Tin-Hungh, yie haih zoux duqv hnangv nor, ninh oix hnangv Enoqv nor, yie mv zuqc daic. Tin-Hungh zien naaic goiv nyei sin benx Tin-Hungh, benx wuov siang-sin duqv njien-youh. So, setv mueiz mbuo jangx jienv oc, mbuo zuqc yiem mbuo seix zaangc, mbuo ziangh maengc, mbuo zuqc baengh fim, mbuo zuqc korv-lienh mienh. Mbuo baengh fim weic haaix diuc? Mv daan mbuo baengh fim hnangv, weic zuqc mbuo oix mienh baengh fim bun mbuo. Haaix zanc mbuo zanc-zanc mv zoux baengh fim nor, Tin-Hungh mv baengh fim bun mbuo nor, mbuo zoux, mbuo gauh ndortv buonv jiex. Mbuo korv-lienh mienh weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Se gorngv mbuo mv korv-lienh mienh, Tin-Hungh yaac mv korv-lienh mbuo nor, mbuo gauh ndortv buonv jiex. Mbuo oix zuqc gan Tin-Hungh yaac yangh gan ninh, muangx ninh waac, weic zuqc Tin-Hungh gauh hiuv duqv jauv longx. Ninh dorh, funx mbuo dorh mbuo nyei jauv, mbuo mingh duqv taux dorngx. So, setv mueiz jangx jienv yiem Migaa Sou da'6 zaang da'8 yiemc, baengh fim korv-lienh caux yangh, nyiemc ganh zoux faix yangh gan jienv Ziouv Tin-Hungh mingh. Mbuo daux gaux oc. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv nyei en. Tov meih ih hnoi bun yie mbuo haiz nyei Ging-Sou, bun yie mbuo gengh ei jienv zoux hnangv, ei jienv zoux baengh fim nyei, yaac maaih hnyouv korv-lienh mienh, yaac ei jienv Ziouv yangh gan meih mingh, bun yie mbuo haih mingh duqv taux dorngx. Laengz zingh Ziouv oc. Dorh ziqc Ziouv nyei en daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc mbuox. Aamen. Mv duqv tangx geix.